Rubber script khokna thangai eba rubber sheet khokna thangai amchaini lukurok bai manjaka khoroksa sikla sikok patimungo saimanka sangrong salni sanja jorao bongshibari gulokobra parani rubber bagan ni simi kwdwkma salromwi kwmawi tongmani no amchaini lukurok uansugui salsa o rubber bagano pahara rwlainai hinui uansuklaikha. O pahara rwmani yagulo sangrong salni dibor jorao amchaini lukurok bai manjaka khoroksa sikok mung Sanjeev Debbarma bumphani mung Bilas Debbarma sutarmura amchaio bini nok hinui saimanka koktwmao. Bono puila amchaini lukurok romwi tonikha paithago bono Bishalgor Along-nogo khobor rohorjagui Along-nokni naimwthangrok phainai bono Along-nogo twlangwi thangkha hinui koktwma। Video report Chumui TV। কে লিগা আনছে তোমারে? কি করছো বা কে লিগা আনছে? চুরি করছো? কি চুরি করছো? রাবার। কোনখানে? লালসিংমুড়া। তোমার নাম কি? এখন কোনখানে আনছে? কার বাড়িতে চুরি করছো? মুসলিম আমরা চিনে ভাই ভাই নাম তো জানি না।